Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде республика синінде «Тӧреен тіл — чонның худы» аттығ сӧбіре фестиваль иртті. Ол хакас тілінің кӱніне чарыдылып, пӱӱл ікінҷі хати апарылды. Марығның ӧӧн пӧгіні — пос тілін хайраллап тилідері, хакастарның чахсы кибірліг оңдайларын чонға тарадары полча. Анзы кізіні чахсы паза ортах хылынарға ӱгретче. Ідӧк республикада чоннар аразындағы палғалысты паза ынағласты тыыдар тоғыс апарылча. Фестивальда Хакасиядағы аймахтарның прай родтары араласханнар. Пӱӱл Хара Тас паза Ағбан городтағы сӧбірелер дее полғаннар. Полған ла пос родының чахсы тоғыстарын тимнеп килтір. Фестивальдағы кӧзідіге тархын паза хол узынаң иділген тоғыстар сығарылғаннар. Пеер Асхыс аймаандағы Илиморлар аалдағы Хобый родынаң таныстырарға Паргаяковтар сӧбірезі килген. Паргаяковтар роды полча. Минің самый улуғ іҷелері полча. Минің кізі оол, ікі хыс, ортынах міне. Піс позыбыстың аалдағы историяны ағылғабыс, ниме, ууҷабыс холдаң итчеткен нимелерді ағылғабыс. Минің хонғаным аттың айғызы, аттың нимелерін позы итче, аны кӧзідіг ағылдыбыс. Сӧбіре фестивалін иртірер сағысты чуртасха кирерге хакас чонның съездінде улуғлар чӧбі чаратхан. Пу марығ пастыра чонның худын, тӧреен тілні кӧдірерге кӱстеніс иділче. Хазна піске пу киректе хабасча. Че хакас чон позы кӱстенмезе, кирек пір орыннаң тибіребес. Аннаңар пӱӱлгі марығ араласчылары пылтырғызынаң хай-хай кӧп полғаннар. Пастап олар чыылысхан чонны род ағазынаң таныстырғаннар. Пеер килген чонға мында хобый, халар, хырғыс, анаң даа пасха родтарны кӧріп аларға чарир полған. Полған ла позын аймах оңдайынаң чарыт турған. Тахпах пастыра, кип-чоох оңдайынаң. Кӧрігҷілернің кӧңнін Куйбышевтең килген Чечениннер сӧбірезі чахсы кӧдірген. Мындағ марығ ниме, ну, пирче. Ну, палаларыма ниме чізе, пос тілін хайраллирға, ӱгренерге. Пала-пархачахтарым, то, пістең хада полып тоже кӧрзіннер, хайдағ ниме, хакас тіліне піди, тың ниме, хайди, тартыларға кирексіне, ӱгрензіннер. «Кодекс хакасов» тіп номинация, анда іҷедеңер чоох апарарбыс. Іҷедеңер, мин чоохтим, минің пос іҷемнеңер. Кем ол, хайдағ чӧп пирген, хайдағ чуртаста, хайдағ кізі поларға пирген, хайдағ кибірлерібіс пістің, ниме полған, анда піс прай кӧзіт пирерге кирекпіс. Марығда родтар постарын ідӧк ікі номинацияҷа сынааннар: ызых-тағының кип-чооғы паза хакастарның чахсы кибірліг оңдайлары. Іди фестивальның чиңісчілерін таңда Ӱртӱн тойында сыйыхтирлар.